Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Ooh, you look so beautiful in white. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white tonight. Anai lan, mă ƀơ̆ng lŏ ƀơi, anai lan. Anai lan, anai dơr, ƀĕ ta bơli, anai lan. Mơ̆ ta ha gŏ ƀă kơ, anai lan, mă lŭk ƀă kơ. Anai ha ƀuh, anai hiam, ha ră, ƀă run, ha ƀe, ƀuh ngă lô, ha pnem lô hiam. Hă? Arăng quay đuôi. Quay kơ dong kơ. Lĕ ană kơ ña ană, mă kơ ñu mlŭk ŭk ană, lĕ. Hơdơr kơ ană, kơ mă wê mơ̆ anai, ană mĭ ha bruă ană. Hơdơr ôh, hơdơr dah wê. Hơdơr dah ôh, hơdơr ôh, ôh. Mĭ bruă anai, ană kơ mă ih ană wê mơ̆ anai. Hơdơr dah wê anai, kơ hơdơr ai. Lĕ. Ayă wong anai. Bơni Ơi Adai, bơni abih bang ƀing ta, kâo truh pơ sang ƀing wa ñu anai, kiăng ƀuh mơ̆n ƀing nŏng ñu, ƀô̆ dŭm ta, ayŏng adơi, kiăng kơ ta ƀuh ƀô̆ hrŏm hơbĭt. Mơ̆ truh pơ anih anai mơ̆ hmâo hơget ôh, kiăng kơ ƀing ta, kiăng ƀuh ƀô̆ ta, kiăng hiam drơi jăn, kiăng hiam drơi ja, kiăng rai tơnah anai, kiăng lăng mơ̆n ƀing ñu lĕ tơnah, mơ̆ lĕ lŏn. Anŭn anai kiăng wa ñu lĕ anŭn tơnah hăng in lŏn, anŭn kiăng lĕ ayŏng adơi lĕ. Yua anŭn mơi mơ̆ng Yuan pa dih, mơi trŭn rai pơ anai kiăng kơ thâo krăn kơ lŏn tơnah tui ñu lŏn, kiăng thâo krăn ayŏng adơi. Mơi, anŭn mơi kiăng rơbat hyu, kiăng thâo krăn lŏn tơ̆ng tơnah, kiăng thâo krăn hĭ ayŏng adơi. Tơdah mơi ƀu rơbat rai pơ anai mơi thâo krăn ôh lŏn tơ̆ng ñu tơnah anai. Anŭn ih rai kiăng tơ kâo wĕ, anŭn Met ñu hăng nŏng ñu tih ih rai. Ih lui tlao, ih ƀu arăng hiăp mĭ. Anŭn kâo kiăng ba rai tơnah ñu anai, tơdŭ tơnah ñu anai. Ba rai pơtih. Nao, ih nao hlâo ayŏng khua. Anŭn kâo kiăng ră pơthâo anai, kiăng thâo krăn kơ anŏ tơlơi ta. Anŏ čơrơi đưm ta juăt čơreh, čŏng ta juăt čoh, tơngan ta juăt djă, anŭn anai kiăng thâo krăn ƀing ih, anŭn lăng tui tơngan kâo, ƀu djơ̆ kâo črâo anŏ tơlơi, hă, kâo kơ črâo kiăng ƀing ih thâo. Anŭn kâo kiăng rơbat kiăng ƀing ih thâo krăn, tơlơi lă đang ta juăt nao, trŭn ia ta juăt găn. Laih anŭn Čroh noh ta juăt nao, ih lăng kông nong ta hmâo mơ̆. Kông nong ta dua. Ih lăng kông nong anŭn met ñu, anih ñu. Anŭn kông nong anai kơdih ih djă kông nong anai kơdih. Boh anai kơdih anŭn hla boh kơ anai weh. Mơi pơthâo Jrai mơ̆ lĕ. Djơ̆ anai anŭn. Kông nong anai, kông nong anai. Yua pơdih ƀu thâo hmâo kông nong ôh. Anai Yuan lĕ kơ anai, ta lĕ kơthŭng ia. Anai anŭn hla hơget ƀu pơthâo anai, kông nong anai sơdŏ anai dih anŭn, sơdŏ anai kông nong anai. Anŭn hla hơget anŭn. Hla anŭn arăng ƀơ̆ng anŭn ƀing tơbui, ƀing tơsâo. Anai djuh anai. Anai anŭn sang ñu anŭn, anŭn boh ơi, dĭng boh trol anŭn. Anŭn boh anŭn čăm rôt dĭng boh mê, Jrai ta lĕ. Đô laih anai ñăm hla čin, anai. Boh hơget, boh sơmô, sơmô Yuan yua boh sơmô, Jrai ta lĕ boh hơget ƀu thâo anai. Boh čreo rin. Ê trŭn rup anai tŭng, ê pŏk, ê rai pơ anai, ê ƀơ̆ng kơ klă, klă, kơ ruă hlung tŏng ê kơ. Ô, mă tơngan ƀing tring čreo lah. Tring čreo anai. Tring čreo. Anai, pơgê ñu mơ̆n anai. Pơgê anai, pơgê ñu mơ̆, hla rơ̆k, hla blang, tui hla buh mi, hla plum yơh mơ̆. Gih hla blang, tui hla buh mi. Pă weh ñu, hă. Djơ̆ wơ̆n ah, djơ̆ wơ̆n ah, tơnah gơ̆ anai. Tơnah gơ̆, lŏn gơ̆, tui tơnah tui yŏng. Anai phŭn boh pơgơñul, phŭn pơgơñul lĕ. Phŭn boh mĭt anai, phŭn kơnam ñu anai. Ala boh mĭt boh biă mĕt nŏng ñu anai, lăng lĕ anai, pơrtơl pơrtơl boh anai. Thâo biă weh ñu pla anai. Ala boh anai tŏng gơ̆t anai, kơnam gơ̆t mơ̆ yơh mơ̆ anai, mơi pơthâo. Bŭng anai. Bŭng, bŭng. Ñăm anŭn. Ñăm rơbŭng. Ñăm rơbŭng gơ̆. Anai. Anai sang weh ñu, sang mĕt ñu. Yơh, bơnuh čơlŏt mơ̆ng sang weh lĕ anai. Weh lĕ anai. Weh Rut. Weh Run. 0586 092 64, số gọi. Số weh Rut ñu anai, lah, ih lăng anŭn weh. Boh kơtêu, boh kơphê. Hă? Nŏng mă ngăn anai, sang weh. Mai ñu. Yơh kơ tơm tih pơ dŏ. Brô dŏ. Brô dŏ, tơm tih kơ dŏ pơtih. Kơphê, kơtêu, kơ pơtrŏng phet ñu, kơ gĕt anai, đu klĕk klŏk yơh, mơ̆ng sang anŏ ñu anai. Đu yơh, ta quay clip pơtih tŏng weh. Anai, lŏn tĭng tơnah ƀing Mi Phương. Trŏng ñu lu ăl. Ƀing boh sô rêng anai, ƀing boh sô rêng anai. Ƀing boh klĕk klŏk ñu pla mơ̆ng anai lu pơmă. Mĕt weh ñu lăng anai, treng đơi weh ñu anai. Ih lăng sĕp sop ñu pla pơ anai, lu lin anai. Ƀing tơ boh phŭn gĕt anai, phŭn tơnŏng, phŭn gĕt anai. Trŏng, trŏng anai, trŏng mơ̆ yơh trŏng gĕt. Trŏng, trŏng gĕt anai. Trŏng gơ̆. Trŏng mơ̆n. Trŏng mơ̆n. Trŏng. Trŏng mơ̆n, sa rêng mơ̆n. Trŏng dô, trŏng dlông gĕt pơthâo. Čơrê ta pơai ƀu đu kơtơ anai. Anai, phê tih anai, tih lĕ anai tih lĕ. Anai phŭk tih. Anai phơng anai. Tih tih mai ñu. Mai tih, tơi tih. Anai mai anai tơi. Anai lŏn ñu anai. Anai lŏn tih tơnah. Lŏn tih tơnah. Tơi ñu tih tih yŏng ñu mơ̆n. Anŭn mơi biă yơh pơ anai anŭn. Mơi či nao lăng tơnah tui ñu lŏn pơ anŭn dơ̆ng. Ih rai pơ anai wơ̆, ih pơhiăp pơ anai dơ̆ng wơ̆. Lŏn tui tơnah, anai gơ̆ yŏng tơi gơ̆. Jing lŏn tui tơnah anai, anŭn tơi anai. Anai tơi phŭk ñu anai. Ñu pla kơ sô rêng anai. Kơ boh sô rêng, kơ čơrê. Boh sô rêng ñu anai, boh blang ñu anai. Anai kơi wơ̆k đan, anai kơi gơ̆ anai. Bơr ñu, bơr. Bơr ñu anai, boh blang anai, boh sop sop yơh, kĕt keng ñu pla anai anŭn. Tơnah tĭng lŏn yŏng tơi ñu, hăng amĭ ƀă ñu. Anŭn anai, lăng anai kơphê dơ̆ng hiam, hiam pơmă. Kơnam ñu hmâo mơ̆. Plôm ñu hmâo mơ̆. Djăp sĕp sop yơh mơ̆ng anai anŭn. Kơ anai anŭn, kơ yua anai. Hlang anai. Hlang mơ̆. Plang mơ̆. Hmâo bhiâo. Kơ kơƀah mơ̆ng anai, kơ thiŏ mơ̆ng anai, sa pơmao, tơmao anai kơ lĕ. Pơmao lĕ ƀu hmâo, hmâo. Hla čŭ, rơ̆k se, mơ̆ yơh. Phŭn kơnam. Dŭm hĕk anai, dŭm sao. 2 sao, tơnah ñu 2 sao, mai 2 sao, ñu 2 sao, tơnah tui ñu lŏn, yŏng tơi amĭ ƀă ñu. Anŭn kiăng ƀing ih thâo krăn lah. Anih ñu ƀu thâo anŭn tơnah anai ñu wơr laih. Anih ñu ih ƀu thâo dơ̆ng tơnah anai mĕt ñu thâo, mĕt ñu rê bê pơ ih kơ thâo krăn tơnah tui ñu lŏn yŏng tơi. Hăng amĭ ƀă, anŭn kiăng ih thâo krăn, kiăng ră pơthâo ih. Bơni pơđăp tơdah ih glaĭ ngui pơ Việt Nam kơdih anŭn ih ƀuh ih tơnah ñu anai. Yơh. Pô anih ñu anŭn, ƀu djơ̆ pơ anai. Pơdih ñu. Djơ̆ laih. Kiăng thâo krăn trŭn ia juăt găn, jơlan juăt nao. Anŭn kâo ră pơthâo ih anih mĕ wĕ ñu, anih ñu mĕt ñu. Kiăng ră pơthâo, kiăng trŭn ia juăt nao, jơlan juăt găn, kơ ih wơr bĭt hĭ nao. Yua kơ ta dŏ pơ glai klô đang nao. Anai glai klô ta yơh. Sa hrơi anŭn tah ih trŭn găn nao, ri ngui anŭn ƀuh yơh. Kơ pơpă. Ƀuh soh. Ƀuh lah. Anai, hiăp thêm čơnăn dơ̆ng nao met ñu. Hă? Tơbet anŭn tih. Tui anai. Čơ met ñu, anih ñu. Nao, tơnah anai ñu yah anai yơh, tơnah tui ñu lŏn ñu anai. Anai mơ̆ păt glĕ pơ sang dơ̆ng yơh. Anŭn wa ñu anŭn. Anai, ô, wa ñu tih tah. Ƀuh yơh, wa ñu anŭn. Rai ôh. Ñu ƀu rai ôh, ñu djă rơdêh đôč. Rơdêh čŏk pơdai lah. Rơdêh anŭn kơ tơlơi anŭn. Mă liên hoan lah, Yuan lĕ lah. Kơ Jrai tơlơi ƀu thâo. Mă liên hoan. Hă? Pă lĕ dơ̆ng. Kơ măt lĕ kơ pă lu đơi măt lah. Hă, ơi ñu ih suang rah hă. Hă, wa ñu, met ñu ƀuh hă. Hă, ôm ƀuh. Či anai. Brơi kơ mlih nao ơi yơh. Mă, ƀơ̆ng ñu lah. Nao, nao, nao. Lui, ai lui nă, ai lui nă. Kâo. Yơh nă, lăng nă, mai rai ngui pă ƀing tơdeh pơ anai nă. Sa mâo mơnơ̆ng kăt ôh, mai rai ngui. Ngui soh mơ̆n. Kiăng ao nă. Lăng lĕ kiăng lĕ mơ̆n. Yơh, đe boh biă boh anai. Anŭn tơlơi mai rơkâo tơlơi pap ñe mơ̆n, tơdeh. Tơmai hmâo mơnơ̆ng kăt ôh, rai čă ngui tơdeh pơ anai. Sa rai soh sel mơ̆n. Mai rơkâo tơlơi pap mơ̆ng ong mơ̆n. Anŭn. Sa đa kăt bruă ngă nă, mai anŭn mai ƀu thâo đe. Thâo mơ̆n tơlơi mĭn mă phơng kơ tơlơi kơƀah tơnap mơ̆n. Mai čă ngui anai. Mă phơng kơ ƀu hmâo lĕ mơnơ̆ng kăt lĕ. Sa anai sang ñu prong mơ̆n, sang phơng lah, hmâo lĕ kơ lăng lah. Yua ñu sang ñu prong ñu dưi ngă ƀơi. Rơkâo tơlơi pap ñe abih bang ayŏng adơi ta. Yua anŭn yơh. Rơkâo tơlơi ruă kâo dơ̆ng tơlơi ong hmâo tơlơi đaŏ prong. Ong yua lĕ mơ̆n kơ gah mơi. Yua mơi tơnap đơi. Nă. Ai, tơlơi ta kơn. Anŭn yơh, kâo lĕ kâo tơlơi hiăp kâo ka ƀu đu lơi. Thâo yang tha. Ô, tơdeh. Samơ̆ tơlơi puă kâo ka đu lơi. Ka ƀơi ƀang anŭn, tơlơi hiăp ong. Kâo hmâo mơnơ̆ng kăt ôh. Čơră tơ jum ƀing mơ̆ng phơng anŭn yơh. Kâo rơngot mơ̆n. Yua mơi dŏ anai ka ƀu đu lơi tơlơi anŭn hiăp kâo. Mơi dŏ kơ anai, čă ong anŭn. Ñu thâo tơlơi Yuan đôč, tơlơi Jrai ñu thâo. Ñu hơdip tơm Yuan, anai ñu thâo Yuan. Kơ anai, anai, Jrai kâo wăk hĕ tơkuai ñu. Thâo. Ñu anai sa, dah lĕ sa lăt anai. Anŭn yơh, ƀu thâo lĕ. Anŭn gah ta lĕ anŭn lăn, gah ƀing ñu lĕ tơnah, čơmah mơ̆n mơ̆ng kăt ôh. Mơ̆ng tơ jum ƀing ñu, čơmah anŭn, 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 bye bye. Tui hiam hŏ. Tui hiam ayŏng adơi ta hŏ. Tui hiam tơdeh. Ta kơnang Khua Yang Adai, Yêsu Khua Sua Adai, kiăng thâo dŏ hrŏm tŏm kơ ñu. Mơ̆ng anăn Ama, Ană, Sua Adai. Sua mơ̆ng adai rai dŏ hăng ƀing gơmơi. Pơplih hơtai pô pơjing phrâo pran jua gơmơi. Ơ Sua pô alum pran kơ trơm mơ̆ng glông dih. Giŏng ba khul ană amăng jơlan tơpă sĭt. Ơ Sua mơ̆ng adai. Ih rai mơ̆ng glông dih, pơplih pran jua gơmơi. tơpŭng lŏn. Plei trŭn khul ayăn, brơi git gai kơ pô lăng. Ơ Yêsu mơ̆ng Adai, Ih rai mơ̆ng glông adih, pơplih pran jua gơmơi. Pơpă pran kơtang kơ ƀing ană rơtuh. Gum djru ƀing rơnang pơtĭng trang kơ pô lăng. Brơi mơak gơmơi dŏ rơngot tơhơnĭ. Brơi pơm pơhơjih kơ ană tơnap lu. Ơ Yêsu mơ̆ng Adai, Ih rai mơ̆ng glông adih, pơplih pran jua gơmơi. Ta iâu laĭ Yêsu Adai. Ơ Yêsu Adai, rai ĕp čŏ ƀing gơmơi. Brơi tơlơi mơ̆ng tơngia, brơi đah mơ̆ng akŏ glông. Brơi gơmơi ngŏ hmâo djŏp khăp kơtang. Brơi kơ abih bang mơnuih sa ña pran jua hơbĭt. Ơ Ama, mơđar rai bĕ Yêsu Adai, kiăng kơ plih plŏng djŏp mơta răm dơ̆ng rŏng lŏn tơnah. Ơ Ama Adai, gơmơi rơkâo mơ̆ng Ih, mơđar rai Yêsu Adai, kiăng kơ git pha khul ană bă Ih, khŏm tơpă tui Yêsu Krist tơlơi hơdip hiôk mơak hlŏng lar. Amăng anăn Yêsu Kristô Khua ƀing gơmơi. Amen. Tơlơi đaŏ. Ơ Ama Adai, kâo đaŏ dôm tơlơi pơtô. Kâo ngŏ hmâo dôm tơlơi Ih pơhiăp. Yua kơ Ih pô tơpă tăn laih khul jơnum Kristô. Amen. Tơlơi čang. Ơ Ama Adai, kâo kơnang sa čô Ih. Khăp kơtang, čang rơmang, laih luč pran. Kâo amra ƀuh ƀô̆ mơta Ih, hăng ƀuh ƀô̆ mơta abih bang adơi ayŏng. Dŏ hrŏm hiôk mơak hlŏng lar. Amen. Tơlơi khăp. Ơ Ama Adai, Ih yơh phŭn tơlơi khăp. Pap brơi gơmơi thâo khăp Ih. Abih tơngia, abih pran jua, abih pran kơtang. Hăng thâo khăp kơ arăng kar gơmơi pô. Amen. Ơ Ama Adai, pơmơyang brơi anăn Ih pô. Pơtruh brơi rơnŭk git gai, pơsưng tơlơi Ih kiăng. Ƀơi lŏn tơnah tui gah hơglông, anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi brơi truh ră anai. Pap ñe brơi tơlơi soh gơmơi, tui gơmơi pap ƀing pô soh gơmơi. Anăm lui gơmơi rơbuh tơlơi lông, song klaih mơ̆ng yang sat. Amen. Hơ̆k mơak bĕ ih ơ Maria, bă kơ bơng hiam, Khua Adai dŏ tôm ih. Pơpŭ bơni kơ ih amăng ƀing đah bơnai, hăng pơpŭ bơni Yêsu Khua, ană amăng tian ih. Ơ Maria, Mơyang amĭ Khua Adai, iâu laĭ brơi kơ gơmơi đah mơnuih soh sat, tŭ tă ră anai lơ̆m mông či kloh pran. Amen. Ư-ang kơ Ama, Ană hăng Jua Adai. Iâu laĭ tơlơi đaŏ gưt. Kâo đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, Pô Ama ña abih kơtrưh, hrih pơjing rơngit lŏn. Kơ Yêsu Kristô, Ană Ama kơnơ̆ng sa čô Pô Khua ƀing ta, giăm mơ̆ng kơtrưh Jua Adai, tơkeng mơ̆ng Maria, trah čih djah djah jong, tŏ ĕnh kơtnap tơ̆ng rơnŭk khua Pônsô Pilatô, arăng pơ̆ng ñu ƀơi kơyâo bơrkal, laih drah tơr ñu, ñu trŭn pơ dêh hơtâo, rai tal klâo hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai, ñu đĭ pơ adai dŏ hơnuă Ama ña abih kơtrưh. Rai tơ jơnuč ñu amra rai dơ̆ng, phat kơđi ƀing dŏ hơdip hăng ƀing djai. Kâo đaŏ gưt kơ Pô Jua Adai, kâo tui khul jơnum mơyang dŏ tar ƀar lŏn tơnah. Ƀing pô đaŏ gưt mŭt sa jua tơma sa pran. Kâo tui bruă boh tơlơi soh sat. Kâo tui drơi jăn mơnuih amra hơdip glaĭ. Kâo tui tơlơi hơdip hlŏng lar. Amen. Lŏ ta phŭn ta bơni Khua Yang Adai, Yêsu Khua, Jua Adai, mông anai sĭt Khua Yang Adai ñu dŏ hrŏm tôm ta. Hlâo amăng sang anŏ, yă hrang ơi Jŭ anai, kiăng ngui, amăng pơdŏ rơkơi bơnai, tơčŭk brơi ană neh ñu, ană bă ană neh ñu. Ta kơnang ta rơkâo kơ Khua Yang Adai, thâo git gai wai lăng sa hrơi, bĭt hăng ayŏng adơi. Mơ̆ng taih mơ̆ng jĕ mơ̆n, kiăng brơi mŭt hrŏm, kiăng rơngui hrŏm. Kơnang angĭn kơ Khua Yang Adai, Khua kiăng Khua Yang Adai thâo dŏ hrŏm rĭm čô amăng adơi amai adơi ayŏng amăng hrơi anai. Kiăng ngui hmâo tơlơi mơak, hiôk mơak mơ̆ng tơngan kơ Khua Yang Adai ñu wai lăng mơ̆n. Hlâo ƀing ta tơ̆ng hmư̆ hră hiăp Khua Yang Adai, ƀing ta krăn glaĭ bĕ ta pô ta mơnuih soh sat, ƀu gŏp găl jăk ôh ƀơi anăp Khua Yang Adai, kiăng ñu pap mơ̆n dŭm tơlơi soh sat kơ ƀing ta mơ̆n. Ta pơhaih dŭm tơlơi soh ƀing ta. Kâo pơhaih kâo pô Khua Adai, pô kơdrưh hăng abih adơi amai adơi ayŏng. Kâo hmâo lu tơlơi soh, amăng tơlơi pơmĭn, amăng tơlơi pơhiăp, amăng bruă ngă, hăng lu bruă klă kâo ƀu ngă. Soh kâo pô, soh kâo pô, soh kâo pô biă mă. Yua anŭn kâo rơkâo mơ̆ng Maria, dra čih djah djah jong, ƀing yang hiam, ƀing pô mơyang, hăng abih adơi amai adơi ayŏng, iâu laĭ brơi kâo đa ƀơi anăp Ơi Adai Khua ƀing ta. Amen. Ƀing ta hmư̆ hră hiăp Ơi Adai. Anai tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, Khua Yang Adai. Tơl hrơi tal klâo, jing hmâo pơhuă rơkơi bơnai ƀơi Kana, čar Galilê. Hăng amĭ Yêsu Khua dŏ ƀơi anŭn. Arăng jak mơ̆n Yêsu Khua tôm ƀing čuăt tui Ñu nao pơhuă. Lơ̆m kơƀah tơpai, amĭ Yêsu Khua mơ̆ laĭ kơ Ñu: Gơñu ƀu hmâo tơpai tah. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ơ ƀa, hơgĕt djơ̆ kâo hăng ih? Ka ƀu truh mông ôh kâo ôh. Amĭ Yêsu Khua laĭ kơ ƀing gum bruă: Hơgĕt gơñu laĭ kơ ƀing gih, gih ngă tui bĕ. Ƀơi anŭn hmâo rơma boh phi pơtâo pioh phuah tui ƀing Yuđa. Rĭm phi dưi bă hăng dua boh klâo kơnung ia. Yêsu Khua pơtăn kơ gơñu: Pơbă bĕ ia amăng phi. Hơnŭn gơñu tuh laih ia pơbă mơbah phi. Laih anŭn Yêsu Khua mơ̆ laĭ kơ gơñu: Tă anai, tuah bĕ ba kơ pô lăng ƀơ̆ng huă. Hăng gơñu ba brơi laih. Laih pô lăng ƀơ̆ng huă laih ia jing tơpai. Hăng ñu ƀu thâo ôh mơ̆ng tơpai anŭn. Kơplah ƀing gum bruă ƀing pô tuah pă ia klâo laih, thâo laih, hơnŭn gơñu iâu tơhan phrâo hăng laĭ: Djŏp mơnuih brơi mơñum tơpai hiam hlâo, tơpai ƀu hiam lơ̆m ƀing tuai măt laih. Ƀơi ih, ih pioh lu tơpai hiam truh pơ kă anai. Anŏ pơƀuh phŭn ai Yêsu Khua ngă laih ƀơi Kana, čar Galilê, hăng pơrơđah laih kơdrưh kơang Ñu, hơnŭn ƀing čuăt tui đaŏ gưt laih kơ Ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai sĭt biă. Ñu iâu khul jơnum ƀing yang, tơlơi pơpơi pơtrăm, ñu sang ñu. Dah ñu čoh mông, ñu lĕ, ñu ta ƀiă yơh mơ̆ng, ta pơđŏk mơ̆ng tơlơi klă Yôhan. Ñu tơr glaĭ mŭt hrŏm yua amĭ Maria, lĕ amĭ Khua Yang Adai, amĭ abih bang ƀing ta mơ̆n. Hăng amĭ Maria, yua hơget ta lĕ. Ñu thâo laih ană Yêsu Khua mơ̆ng đưm, yua mơ̆ng ñu pi tian, ñu thâo ană mơyang, yua tơlơi đaŏ gưt ngŏ mơ̆ amĭ Maria. Ñu mŭt hrŏm hăng prŏng, prŏng, jĕ ană Jrai ƀai, ană mơnuih ta. Hăng tơlơi hơdip ta, hơget tơlơi hiôk mơak prŏng prin. Či nao dŏ ƀai tơngai ƀai. Mơ̆ng čar Mi Prăng nao Jrai ƀai ƀai. Čĭt lah, tơlơi mơ̆ng hrơi anai, tơlơi anai ta. Ƀai, tơlơi. Ơi bơnai kơ yơh, yua Ơi Adai hrih pơjing. Mơ̆ng Adam. Mơ̆ng Adam, truh Adam yơh. Hăng Jrai ñu, đah kơi drơi jăn ñu. Ƀu hiôk mơak ôh. Yua ñu mă tŭ sŭk. Lah, đah rơkơi. Jing mă sŭk tơda đah rơkơi. Ñu jing brơi ană, lah đah kơmơi. Êwa. Ñu yơh kah bơnai ñu dua ñu mă tơlơi hơdip hiôk mơak. Amăng vườn ñu lah đah gah Aden. Ñu yơh, pơ̆n pơđă, tơpă ta anai rơnŭk ta anai. Kiăng prŏng hloh kơ anai. Tơlơi hiôk mơak prŏng prin, ană mơnuih ta. Dŏ hơdip, lŏn ia langit, jing tơlơi bơnai dih, tơlơi hiôk mơak prŏng prin. Bơni iâu mơ̆ng khul jơnum mơyang, čoh mơ̆ng iâu laĭ kơ dua ñu. Čang tơlơi pơpŭ brơi sang anŏ ñu. Dua ñu phŭn găp dua ñu. Tơlơi khăp dua ñu. Ta ƀu ră tơpă. Phŭn dua ñu. Dua ñu. Pô ƀuăn laih gah anăp Khua Yang Adai. Pô ƀuăn laih gah anăp ding kơna. Pô ƀuăn laih amĭ ama. Gah anăp amĭ ama. Ta ƀu ră tơpă. Dua ñu khĭn dua ñu. Ƀu djơ̆ laih amĭ ama kơ pô. Ƀu djơ̆ laih tơkrah ñu nao tui tơngan ñu. Ƀu djơ̆ ôh amĭ ama dah. Huĭ dah hlâo, guah brơi rĭm tih hlâo ñu. Huĭ iâu kăn rui tui kăn pai ƀu hmâo. Či lĕ dua ñu. Pô ƀuăn gah anăp Khua Yang Adai. Dua ñu yơh. Anŭn kơ čang hiăp. Tơlơi hiăp lu. Tapi hmâo mơ̆ng, yua, djơ̆ mơ̆ng čơkă tuai dah. Ta tơdah anai, abih bang ta khul jơnum mơyang ta. Ta čoh mơ̆ng. Hăng kơna, iâu laĭ Khua Yang Adai Yêsu Khua. Rai pơpŭ brơi dua ñu, ñăm brơi ñu čang. Tơlơi pơpŭ brơi, tơlơi hiôk mơak kơ sang anŏ mơ̆ng hrơi anai. Găp abih bang ta, čoh mơ̆ng, iâu laĭ sang anŏ hmâo pran jua. Tơlơi ñu hmâo kơjăp ah in kơ Khua Yang Adai. Yua anŭn yơh kâo pơtô kơ čih hiăp kơ bơni Khua Yang Adai, bơni čih, bơni sang anŏ, čang iâu pơpơi, mơtam mơ̆ng khul jơnum mơyang mơ̆ng guah anai, bơni. Mơ̆ng tơlơi mơak, tui kâo amĭ, kâo ƀu thâo kơ hiăp, dah mơ̆ng brơi mơak ană bă. Kâo bơni čăk khul ta, rai ƀut mơtam. Kâo sang anŏ, kâo thâo hiăp, kâo tŭ mơ̆n ƀă lĕ. Kâo bơni ƀing ta. Tŭ ƀă anai ƀing ta mŭt sa jua tơmra sa pran, ƀăng tŭm tơlơi sang anŏ ñu rơkâo. Hiăp boh dua. Ƀing ta yơh, amăng khul ƀing ta anai yơh. Khul jơnum mơyang ñu iâu jak ƀing ta mơ̆n. Ta mŭt hrŏm, ta iâu laĭ, ta bơni, ta pơư pơang kơ Khua Yang Adai, Yêsu Khua, kơ amĭ Maria, ơi mơyang Yôsep mơ̆n. Kiăng mông anai, mơnit anai, hlâo tơ̆ng ƀơ̆ng huă, kiăng Khua Yang Adai ñu thâo git gai pơlăng brơi, amăng tŭm tơlơi ƀơ̆ng huă mơ̆n. Tŭm tơlơi ƀơ̆ng huă kơ lĕ mơ̆ng Khua Yang Adai soh, pơjing, pơjơ̆ng lĕ. Ƀu hmâo mơ̆ng ană mơnuih ƀing ta ôh, kơ lĕ mơ̆ng Khua Yang Adai soh. Tŭ tă anai ƀing ta mŭt sa jua tơmra sa pran ƀing ta iâu laĭ hrŏm abih bang ƀing ta. Ơ Khua Yang Adai, mông anai, mơnit anai, ƀing gơmơi či kơnang, či rơkâo Ih yơh, ơ Yêsu Khua. Hlâo sang mơ̆ng sang anŏ, yă hrang, ih čŭ anai. Kơnang rơkâo Ih yơh, ơ Yêsu Khua, thâo git gai, thâo pơlăng brơi, pơpŭ brơi, bŏ blai kơ bưng sua Adai. Gơmơi či kơnang Ih yơh, ơ Yêsu Khua, ƀing gơmơi ƀu hmâo kơnang lĕ ôh, tui git gai, tui pơlăng brơi. Bĭt hăng adơi amai adơi ayŏng mơ̆n, kiăng ngui hiôk mơak amăng hrơi anai mơ̆n. Gơmơi či kơnang či rơkâo Ih yơh, ơ Yêsu Khua. Amĭ Maria, ơi yang Yôsep, kiăng Ih thâo git gai, thâo pơlăng brơi, kiăng kơ ñu, amăng sang anŏ kơ ñu, kiăng tui kơnang, tui rơkâo, tui in kơ Ih mơ̆n, ơ Yêsu Khua, mông anai, mơnit anai. Ƀing gơmơi či kơnang či rơkâo kơ Ih yơh abih pran jua. Amăng tŭm tơlơi ƀơ̆ng huă, anŏ ƀơ̆ng, či mơ̆ng Ih soh brơi kơ. Ơ Yêsu Khua, mông anai, mơnit anai, ƀing gơmơi či kơnang či rơkâo Ih yơh. Brơi čang pơđuaĭ bĕ mă čơman kheng klin yang sat. Anăm brơi ñu dŏ amăng anŏ ƀơ̆ng ôh. Anăm brơi dŏ amăng ƀing gơmơi, rĭm čô ƀing gơmơi amăng hrơi anai ôh. Gơmơi či kơnang či rơkâo Ih yơh, ơ Yêsu Khua, ƀing gơmơi rơkâo Ih abih pran jua ƀing gơmơi. Ơ amĭ Maria, kâo kơnang Ih yơh. Ih yơh amĭ Yêsu Khua, jing amĭ ƀing gơmơi mơ̆n. Amăng tŭm tơlơi kâo rơkâo, amăng tŭm tơlơi kâo kơnang, ka tŭm tĕč, ka tŭm tal ôh amĭ ah. Brơi čang pơtruh brơi pơ anai Yêsu Khua, pơ Khua Yang Adai. Amăng tŭm pô dŏ plei hiam Khua Yang Adai mơ̆n, kiăng tui gum djru iâu laĭ brơi amăng sang anŏ phrâo anai, phŭk anai, anai ñu, hĭ anai. Brơi dơ̆ng amĭ ama ñu mơ̆n, brơi ơi yă ñu mơ̆n, či kơnang či kâo Ih yơh, ơ amĭ ah, brơi dơ̆ng kơkuh pơpŭ brơi kơ ñu mơ̆n. Ơ Ama, mơ̆ng tơm anŭn mơ̆ rơkâo mơnĕ Yêsu Kristô Khua ƀing gơmơi. Adoh. Hrơi mơak. Wĭt yơh kâo rơngot ih. Čang ih lăng, hrơi anai mơak hrŏm hăng nĕ mon ta phŭk dŏ kơi bơnai. Yua dah hlâo ta ak ai hlâo rơngot yơh jing, ih anai ih rơkŭt ih dŏ pơdơh, čang ih lăng tŏ hiăp kâo anai. Tŏ ta huă sơi, huă tŭm, pơ̆ng hơbĭt tŭm, ngui tŭm, anai anai tŏ mơ̆ ih lăng hŏ. Lăng rup, kâo anai pơhiăp hrŏm tŭm ih. Ơ, bơni mơ̆ lan tŭm ƀơh kâo pơhiăp. Ơ, bơni mơ̆ lan. Tŭm. con và trang trọng của buổi lễ thành hôn ngày hôm nay. Ngay bây giờ, để quý vị không chờ lâu thêm nữa, xin mời quý vị chúng ta sẽ cho một tràng pháo tay thật to và thật nồng nhiệt để cùng chào đón sự xuất hiện của hai ngôi sao sáng nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Đó chính là cô dâu Teresa Lan Hy và chú rể Alfonso Sư Phúc. Xin mời. Phút giây mong chờ ngày hôm nay đến rồi. Lúc em thức dậy, lòng bỗng thấy rộn ràng. Ngày hôm nay, ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa đời anh. Tiếng chuông ngân lên, giờ thiêng liêng đến rồi. Mắt em long lanh, giọt nước mắt khẽ rơi. Niềm hạnh phúc. Về sân khấu tình yêu và dành cho gia chủ, đó chính là cô dâu và chú rể những giây phút thật sự lắng đọng trên sân khấu tình yêu này. Và trên đây thực sự là một bức tranh lãng mạn và tuyệt vời. Đó chính là cô dâu xinh đẹp Gia Lan Hy và chú rể điển trai Sư Phúc. Kính thưa quý vị, một tràng pháo tay thật to để chúc mừng hạnh phúc lên ngôi của đôi bạn trẻ quý vị ơi. Vâng, kính thưa quý vị khách quý thân mến, có câu thơ nói rằng: đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Tần tảo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả thân gầy cha che chở đời con. Trong ngày đặc biệt trọng đại hạnh phúc ngày hôm nay của đôi uyên ương, chúng ta không thể không nhắc đến cha mẹ là đấng sinh thành, là những người đã đem đến cho chúng ta hai bông hoa đẹp nhất. Và ngay bây giờ tôi xin trọng kính mời về sân khấu tình yêu đại diện bên gia đình nhà trai có ông Alfonso Puchu và bà Anna Suharang đến từ Plei Klah 2, xã Ia Ter, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Xin trân trọng kính mời. Và song thân của cô dâu có ông Ralan Vế và bà Bui Hờ Thiên đến từ Plei O Sat Tâu, xã Ia Pek, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Xin trân trọng kính mời. Ata tơnai kơ kâo amĭ ama ta klah, amĭ ama kơ đơkơi, kơ đơmơi, ƀing ta đĭ rơp rơp anai. Kiăng kơ ƀuh ƀô̆ mơta hmâo tơlơi bơni prŏng prin kơ abih bang met ayŏng adơi sơră anai. Samơ̆ tơ̆ng kơ kâo amĭ ama ta klah đĭ rơp anai. Ding di mui tlam long ale. Zai tiang mo kan then ri la. Ni kut za no liam zao no. Um khat lung. Vâng, thưa quý vị thân mến, trên đây thực sự là một đại gia đình đông đủ và hạnh phúc của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, yêu và được yêu là niềm hạnh phúc lớn lao của mỗi con người chúng ta, là món quà vô giá mà cuộc sống đã ban tặng. Sau một thời gian quen biết, tìm hiểu nhau và đặc biệt là được sự đồng ý của chính quyền địa phương, được sự tác hợp của bố mẹ đôi bên và đặc biệt là được sự đồng thuận của trai tài gái sắc, thì đôi bạn trẻ của chúng ta đã tìm được bến bờ hạnh phúc của chính mình. Và buổi lễ thành hôn trong buổi trưa ngày hôm nay đã chứng minh cho tình yêu của đôi lứa. Vâng, kính thưa quý vị khách quý thân mến, kính thưa khuôn viên hai họ, ngày hôm nay, ngày 18 tháng 4 năm 2023, cho phép tôi xin phép tuyên bố lễ thành hôn của cô dâu Teresa Ralan Hy kết duyên cùng với chú rể Alfonso Phúc xin phép được bắt đầu. Vâng, kính thưa quý vị khách quý thân mến, trong không khí đầy hân hoan và trang trọng của buổi lễ thành hôn trong trưa ngày hôm nay, sự có mặt đông đủ và đầy yêu thương của tất cả quý vị không những là niềm vui, là niềm vinh dự mà còn là niềm hạnh phúc gấp mười lần đối với đại gia đình. Và ngay bây giờ tôi xin trân trọng kính mời ông Alfonso Puchu sẽ đại diện cho hai bên gia đình là bố của chú rể thân yêu Alfonso Phúc có đôi lời phát biểu tâm tình. Xin trân trọng kính mời ông. Hlâo pơhiăp, kơ rơkâo Ama Adai git gai wai lăng abih bang ƀing ta. Jing hrơi anai met nong ayŏng adơi ta jĕ. Lăng kơyut kơyâo ană bă kâo. Jing ñu čoh mông, rai ngui hrŏm tŏm bit. Jing kâo bơni, ta hmâo dŏ pă ta ƀơ̆ng tŭ ñu. Tŭ ñu anŭn kâo bơni. Hrơi anai lĕ, jing kơ hrơi mơak prŏng biă mă kơ sang anŏ pơhrô. Hrơi mơak prŏng biă mă kơ amĭ ama dơ̆ng klah hrup hăng abih bang met wa ayŏng adơi ơi yă gơyut gơyâo. Ƀing ta tơguan kơ dơ̆ng. Samơ̆ dơ̆ng rơkâo abih bang ƀing ta pô tơngan prŏng mơak hrŏm gơñu năng. Bơni kơ abih bang ƀing ta. Vâng, kính thưa quý vị, có câu thơ nói rằng, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho trọn chữ hiếu mới là đạo con. Và ngay bây giờ xin mời cô dâu và chú rể chúng ta sẽ bước về ban tổ chức và nhận lên những ly rượu hồng và dâng lên bố mẹ đàn trai và đàn gái để tỏ lòng hiếu kính sâu sắc trong trưa ngày hôm nay. Xin mời. Rơkâo Ama Adai pơpŭ brơi kơ amĭ ama, pran jua kar hăng čư̆ tlông, čem rong kâo sui thun yun blan. Kâo jing lĕ mơnuih yua mơ̆ng Ama Adai, hăng yua amĭ ama tlĕ tlan tơnap rơ̆m lăng. Ơ Ama Adai, pơpŭ brơi prŏng kơ amĭ ama, brơi kâo thâo luă gŭ kar hăng sa čô ană sang. Xin Chúa Ih ăt chúc lành cho đời cha mẹ của con, công ơn là như núi non, dưỡng nuôi con bao ngày vuông tròn. Con sinh đến trong đời, an vui khi có ơn trời và ơn cha mẹ, suốt đời coi nhẹ khổ đau. Xin cho cha mẹ con thắm mãi tình son của Chúa Trời, cho con giữa gia đình. Yêu là cùng nhau trong tay đi giữa con đường, là cùng trao cho nhau ngọn môi hôn, là vòng tay yêu thương ôm mãi không rời, từng phút sẽ tuyệt vời. Yêu là ngày em bên anh không chút ưu phiền, từng buồn lo trôi qua ngày bình yên, nồng nàn ta trao nhau giây phút tuyệt vời, nguyện thề luôn bên nhau mãi. Dù thời gian trôi qua vẫn luôn bên người, dù ngày tháng phôi pha ta vẫn không cách rời, bên nhau suốt đời, cùng xây giấc mơ chung đôi. Hãy bên em thật gần nhé anh, để cảm nhận những yêu thương từ trong trái tim này dành hết cho người. Hãy trao em nụ hôn đắm say, ngọt ngào như phút giây ban đầu, ngày nắng xanh. Ngày hạnh phúc chung đôi. Xin gửi lời cảm ơn chân thành sâu sắc đến bố mẹ, anh chị em, những người cháu yêu thương của mình đã có những món quà thực sự rất tuyệt vời dành tặng cho cặp trai tài gái sắc của chúng ta trong chiều ngày hôm nay. Và ngay bây giờ xin mời hai em chúng ta sẽ trở về từng phần tiệc. Và ngay bây giờ, xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng mở màn khai tiệc bằng một tiết mục múa Hrơi Mơak đến từ cô dâu. Rồi mai đây, kiếp sống có đôi, đời buồn vui, mãi mãi bên nhau. Khấn xin mẹ thương dạt dìu, tình yêu dâng cao. Tay đan tay nhịp bước đi trên đời, xin yêu thương hạnh phúc đến cho người. Người anh em yêu, người anh em mến, mẹ ơi trông nên. Như chim bay nhịp cánh trên mây ngời, đôi tim con hòa khúc hát huy hoàng. Trọn đời yêu nhau, dù bao gian khó, có mẹ đừng lo. Hrơi mơang, ăt tui rơhang, nao tum hrŏm, kơnăp abih bang, ƀuăn pơsĭt, pơkhăp tôm, mơak nanao. Guah ti kơnh, čŏng čai sang anŏ, yŭk tơnam, ăt khăp nanao, iâu đĭ amĭ, lăng trŭn mơi, nă tơm trai. Mai sau đây khắp lung phải âu sầu, xin cho con đừng thể sẽ quên lời, lời thề hôm xưa cùng người yêu dấu, tình thương tha thứ. Hay khi nào hạnh phúc đến dâng đầy, xin cho con đừng thể sẽ quên lời, lời ca tri ân nhờ mẹ thương đến chở che đời con. Ơi Gia Lai, tình yêu năm nào, những nụ cười ánh mắt đang trao. Thôi Gia Lai, tình yêu ban đầu, quên đi hết. Năm ơi, yeah, come on. Nhớ thơ xuân, vòng vang tiếng điệu, ơi ngồi đây nhớ ai bên đây. Thôi còn chi, hôm em bên đây, bây giờ thôi đang gây hoài mong. Như gió chi, bỏ thôi bơ vơ, ôm tim đau nhói con người. Người yêu anh, giờ soi gỡ xa, để tim đau sầu hương. Thôi quên đi, quên đi, vì giờ sao hứa cho nhau ngày sau. Quên đi, quên đi hết bao nhiêu. Em thơ xuân hoang vắng tiêu điều, hỡi người đây nhớ ai bên đây, ôi con chi ở bên bên đây, bây giờ thôi đang gây hoài mong. Như xa đi bỏ tôi bơ vơ, ôm tim đau nhớ ai con người, người yêu anh giờ rơi cách xa, để tim đau sầu. Thôi quên đi, quên đi, tình yêu dấu hứa cho nhau là sao. Quên đi, quên đi hết bao nhiêu kỷ niệm, gặp gỡ đám cưới, đời vẫn thế sao còn tiếc nuối, cũng không còn chi khi quay bước đi. Vì thôi xóa hết, xóa hết những yêu thương ta để cho nơi lãng quên. Hãy trả lại tình yêu năm nào, những nụ cười anh vẫn em trao. Hãy trả lại tình yêu ban đầu, quên đi em. Hãy quên đi, quên đi, tình yêu dấu hứa cho nhau là sao. Quên đi, quên đi hết bao nhiêu kỷ niệm, có nhớ đến đời, đời vẫn thế sao còn tiếc nuối, cũng không còn chi khi quay bước đi. Vì thôi xóa hết, xóa hết những yêu thương ta để cho nơi lãng quên. Hãy trả lại tình yêu năm nào, những nụ cười anh vẫn em trao. Hãy trả lại tình yêu ban đầu, quên đi đam mê. Bơni kơ abih bang ƀing ta. Pah ngăn yơh. Hãy khắp mây sáng trong hồn tôi khi ưu tư đang chợt vơi, vì tình em đổi thay. Bao nhiêu mơ ước đã tan rời, cuộc tình đã mất thật xót xa. Tôi như chơi vơi trong biển khơi, sao em ra đi không quay lại, để lòng tôi nát tan. Con tim héo trong mỏi mòn, nhạc điệu ân ái nay còn đâu. Thật đớn đau, đớn đau, lòng tôi mang hồn ta vỡ, chắc chắn đời ngả nghiêng. Khi tôi trao em linh hồn tôi như ngôi sao băng qua đêm dài về nơi rất xa. Tôi đâu biết đang bay về một hành tinh mới đầy rối ren. Tôi đi lang thang mong tìm em, mỗi cơn đau thương thật rã rời mà đường không lối đi. Nàng là giấc mơ kiêu kỳ để hồn tôi uống men rượu cay. một hồi khi ưu tư đang chất đầy, nhìn hình em đổi thay. Bao nhiêu mơ ước đã tan rời, cuộc tình đã thật xót xa. Tôi như chơi vơi trong biệt thời, sao em ra đi không quay lại, để lòng tôi nát tan. Con tim khô héo trong mỏi mòn, nhạt điều ân ái nay còn đâu. Cơn đau đớn đau, lòng tôi mang cùng soi đá, tôi chết giữa ngàn cơn. Giọt đắng cay thấm tan vào không gian, hồn ta vỡ chẳng tan bởi ngàn yêu. Khi tôi trao em linh hồn tôi, những ngôi sao băng qua đêm dài về nơi rất xa. Nàng là giấc mơ kiêu kỳ để hồn tôi mến dịu cay. Vâng, xin cảm ơn quý vị vừa thưởng thức một ca khúc Đổi Thay. Để giao lưu một ca khúc nữa thì Đừng cô anh chiều nay mà đã nhớ anh ngày mai. Yêu anh một ngày đêm nay, trọn kiếp sẽ không nhạt phai. Yêu anh em sẽ yêu anh, dù mai đây tin có chết. Yêu anh em sẽ yêu anh, trọn kiếp sẽ chẳng nhạt phai. Sẽ hơn bao giờ hết, em nhớ anh từng phút. Sẽ hơn bao giờ hết, em cần anh đến. Sẽ hơn bao giờ hết, em yêu anh. Sẽ hơn bao giờ hết, hơn hết những gì em có trên đời này. Cô anh chiều nay mà đã nhớ anh ngày mai. Yêu anh ngất ngây đêm nay, trọn kiếp sẽ không nhạt phai. Yêu em, em sẽ yêu anh, dù mai đây tin có chết. Yêu em, em sẽ yêu anh, đường say bước say một đời. Sẽ hơn bao giờ hết, em nhớ anh từng phút. vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong em bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Trong em bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Ты меня учишь ждать и говоришь смешные фразы, а я хочу всё отдать.